Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no tau rov qab los ntsib nej dua. Cov no mus kuv yuav coj nej mus saib kuv tso kuv cov qaib na. Kuv yuav tso kuv cov qaib tawm. Kuv cov qaib no mas kuv yug, ces kuv yeej yug ib yam li nyob teb chaws Los Tsuas thaum ub. Hmo ntuj ces kuv cia nws pw rau hauv cooj lawm, tab sis nruab hnub ces kuv kuj muab nws tso tawm los nyob nraum zoov li nyob teb chaws Los Tsuas. Tsuas yog cov qaib qus kuv thiaj li tsis tso rau nraum zoov xwb, rau qhov cov no nws pheej ya pw pw puag saum ntoo ces kuv muab nws kaw rau hauv cooj lawm. Ib chim kuv mam coj nej mus saib qhov kuv tso kuv cov qaib qus nyob. Ntawm no ces lub cooj me me ntsuab ntsuab puag tim no ces yog kuv cov maum qaib uas coj me nyuam nyob hauv no. Tam sim no tseem tshuav ob tug maum qaib uas coj me nyuam nyob hauv lub tsev ntsuab ntsuab no na. Ces ob tug maum qaib tseem coj me nyuam nyob hauv no. Lub nej pom tshwm nruab nrab no rau puag tim no ces es ya puag tim no ces lub tim no yog lub tsev kuv rau kuv cov qaib qus rau hauv. Ho lub loj loj uas nej pom kiag tshwm qhov no ces lub no yog lub uas kuv rau kuv cov qaib uas nrhiav qe thiab cov laus uas kuv tsis khaws cia ua me nyuam ces kuv cia rau hauv no, es tau tua noj thiab tau uas siv tej. Chav me me sab pem no uas ntxig tus ntoo nej pom ntawm no es lub qhov rooj nyob ntawd ces chav ntawd yog chav kuv rau cov qaib uas nws no uas tus niam twb muab tso lawm, es nws no tseem yau yau es nws tsis tau nyob tau nraum zoov ces kuv muab tso rau no. Ho lub uas ntev ntev uas nej pom thaiv daim ciag no rau sab tod ces lub no yog lub uas kuv tso kuv cov qaib qus ua me nyuam rau hauv no. Ib kem ces ib tug laus ho ob peb tug poj, ib kem ces ib tug laus ob peb tug poj, lwm hnub kuv muaj sij hawm mas thaij rau nej saib. Ces lub uas nej pom lub qhov rooj loj loj tshwm ntawm no ces lub no yog lub rau cov uas tab tom uas no qua zom zaws na, nej twb hnov qua zom zaws ntawd na. Cov kwv tij, nej hnov tej qaib qua zom zaws li no nyob rau teb chaws no nej puas kho siab thiab? Nej puas nco txog no teb chaws Los Tsuas thiab? Kuv tso kuv cov qaib tawm dhia dub ib pliag nej yuav pom mas, peb nyob teb chaws Los Tsuas thaum ub mas peb hais tias peb yug qaib coob kawg, tab sis peb yug qaib tsis muaj txog pua na. Kuv cov qaib uas kuv yuav tso tawm ib pliag nej yuav pom mas muaj txog pua tawm tus li os. Cov qaib dib, qaib qus nyob sab puag tim lub cooj sab puag tim no mas nws muaj txog li uas no 20 30 tus li na. Ho cov uas nyob hauv lub cooj loj no los muaj 20 30 tus li thiab. Pab coob tshaj plaws yog pab nyob ntawm lub cooj tam sim no uas nej pom ntawm tus ntoo no. Pab no mas nws muaj 50 tawm tus na, tab sis tam sim no kuv twb muab uas siv siv tas lawm ces yeej tshuav li 30 tawm tus tej ntawd nyob hauv no xwb. Es ib pliag no kuv yuav mus tso rau peb sawv daws saib es no nej mam caum kuv qab mus na, es kuv mam tso rau peb sawv daws saib. Ces ib mam ntsib nej ib pliag li no xwb. Nej saib kuv cov qaib tawm na, tawm lawm lawv khiav tuaj no na. Nej saib kuv pub lawv na. Coob heev tab sis ib txhia tsis kam tawm. Tsis paub tias yog li cas lawv tsis kam tawm tab sis mas cov no yog cov tawm na. Ces tam sim no tab tom pub lawv. Ces cov uas nej pom khiav dub vog puag tim no, tim roob loj tim no yog kuv cov uas guinea hen. Nej pom khiav kiag puag tim yog guinea hen na, tim no ces yog lub roob loj kuv tsis tau tso. Kuv tseem mus tso, tam sim no cov no tshaib tshaib plab lawm, cov no hmo pw saum ntoo xwb ces tam sim no tshaib tshaib plab na, ces lawv yuav mus thov mov noj ces lawv thiaj pais zov tim qhov rooj no na, nej saib mus zov lub qhov rooj tid na. Tam sim no tshaib plab ces nws mus nrhiav mov noj ces nws mus zaum zov tid. Kuv mus qhib lawv ces kuv mus tso lawv mam thaij rau nej saib dua. Ces nej saib na, cov loj kuv tso ces tawm khiav nplawg ntia tim no na. Cov no yog cov loj loj, cov no yog cov loj na, cov qaib loj cov qaib laus na. Kuv yug Kuv muaj qaib dib, qaib qus, muaj qaib dub nqaij, muaj qaib xiav nqaij, muaj qaib do caj dab. Ib tug tam sim no nej pom nyob qhov no. Pem no yog tus nyob pem no na. Tus no yog tus los los no yog tus do caj dab na. Ces ua cov do caj dab tib si na, tus do caj dab yog tus kws poob nplej tom no na. Tus no na. Tus kws lub nplej no na, tus no no, tus no yog tus do caj dab na. Nej saib no, caj dab do do no na. Caj dab los thiab ploog. Kuv cov qaib nyob no mas kuv yug mas kuv coj nraum zoov xwb os. Yam sawv ntxov tsees ces kuv yeej muab lawv tso ces lawv nyob 50 nplog ntiab li tam sim no nej pom no. Nrhiav noj nrhiav haus cuag dab tsi no lawv nyob nruab hnub ces tsaus ntuj pw li peb nyob Nplog teb. Tsaus ntuj ces kuv mam muab lawv kaw xwb, ces tag kis rov qab muab tso dua. Hauv cooj kuv yeej muab qhauv nyob hauv thiab tab sis mas kuv muab cov no pub lawv noj no, lawv ua si rau kuv saib. Yog koj tsis pub lawv no no ces lawv tsis dhia los ces lawv tsis ua si ces koj tsis pom, tab sis mas koj muab pub no ces lawv noj ces lawv los ua si rau yus saib na. Saib lawv khiav zom zaws cuag no. Kuv muaj qaib tseev tib si thiab os, tab sis mas cov qaib tseev tsis nyob no, lawv nyob ua no tom coob lawm, tsis tawm. Kuv muaj qaib tseev tib si na. Cov qaib tseev los yeej zoo nkauj kawg li thiab. Peb nyob teb chaws no mas cov neeg tsis tshua nyiam noj cov qaib dawb nqaij pes tsawg os, cov neeg nyiam noj cov qaib dub nqaij qaib xiav nqaij xwb na. Ces kuv yug cov ntawd coob. Ib pliag no kuv coj nej mus saib kuv cov qaib qus es kuv mam li thaij rau nej saib. Tam sim no kuv yuav pub kuv cov qaib qus rau nej saib na, es nej saib lawm, los na, no yog kuv cov qaib qus na, coob heev na, kuv cov qaib qus na. Nej saib lawv los sib teeb noj na. No yog kuv cov qaib qus na. Nej saib puas lom zem thiab cov kwv tij. Ua neej nyob hav zoov hav tsuag li no ces yus tej me qaib me tsiaj me txhuv quaj zom zaws ces nyob cuag no xwb tiag. Nej cov tus laus liab liab, cov laus liab liab uas khiav nplog ntiav ntawd ib leeg kwv ib thooj ntawd puas zoo nkauj thiab. Cov no yog kuv cov uas no qaib qus, kuv thaij rau nej saib. Tus laus los los no, ob tug cov laus no mas zoo nkauj heev na, cov no tseem qaib qus ntag na, ob tug laus no. Ob tug laus nej pom no, ob tug laus zoo nkauj heev, ob tug no tseem qaib qus ntag na. Ntsia saib nej cov paub qaib qus zoo xwb nej ntsia saib puas yog qaib qus. Kav ceg ntev ntev ho pob tw pau pau, kav tw yuag yuag na. Ob tug no ces tseem qaib qus ntag na, ob tug laus no. Ces cov no yog cov qaib qus. Ces nej tej no cov poj seem qe zom zaws no. Cov no yog kuv cov qaib qus na. Tus lau uas tsauj tsauj no, no yog tus lau laus na. No yog kuv tus lau qaib dib tus lau laus na. Ces kuv muab kaw rau no nrog plaub tug poj no. Tus no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na tus no na. Zoo nkauj tas zog thiab na. Ces tus no kuv muab kaw rau no nrog plaub tug poj no ua me nyuam rau no. Ces kuv coj nej los saib kuv cov qaib hnub no li no xwb es hnub muaj sij hawm kuv mam li no kaw dua mam coj nej los saib kuv cov qaib dua na. Ua tsaug, nyob zoo na.